Sini Uaua Quiz kingumut aasiit taamatut aallarteqqiinnaqaaq. Sapaatip akunnerani tullinnguuttuni nunatsinni 8. klassini atuartut eqquiniaateqattaarlugit unammiseqattaartussaavagut. Finalemi eqqugassat annerpaat tassaallutik 10.000 kroner. Kaavisittaannguaq una atorlugu assigiinngitsut qulequttat tikittarumaarpagut tassaasut: kisitsisilerineq, oqaluttuarisaaneq, kalaallisut inuiaqatigiilerineq, nunalerineq, ilisimasassat, ajutumeeq, minuspoint, taavalu bonusi. Soorunami aamma pinnguartitsilluta unammisitsillattaartarumaarpugut, tassani pinnguartitsinermi soorunami aamma pointinnanniunneq siunertaasassalluni. Immikkoortuni siullerni taakkunani sisamat pointeqarnerpaasimasut semifinalimut anngukkumaarput. Semifinalimi tupinnanngitsumik finalimut anngunniukkumaarlutik. 8. klassit sorliimmita ukioq manna 10.000 kroninik paasisassarsiornissamut immaqaluunniit klassefesterujussuarnissamut atorsinnaasaminnik eqquissappat. Sini Uaua Quiz aallarteqqippoq aasiit angerlarsimaffimmi sofami aamma ilissi malinnaalluarisi. Ullumikkut tassa 8. klassini aasiit unammisitassavut sineriamminngaanneersuupput aamma ilariamikkit Paamiuni Tuisap atuarfianinngaanniit 8. klassit tikilluarujussuaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Ilissilu Uiloq aamma John. Pissanganaq. Soorunami aamma Nuumminngaanniit aamma Ukaliusap atuarfianinngaanniit Kaja Saaralu. 8. B-t. Kikkummita ullumikkut apeqqutinik akilloorinnerpaassappat, nalunaqaaq imaassinnaavoq aamma ajutumeertoqartoq. Sini Uaua Quiz aallarteqqippoq aasiit, siulliit tassa pulaartugut immaqaluunniit Nuumminngaanneersut Ukaliusap atuarfiani 8. B-minngaanneersut siulliuniarlik. Piareeqqavisi? Aap. Soorunami. Oqaluttuarisaaneq apeqqullu aajuna siulleq. Kalaallit qangaaniilli trommiat qanoq taasarpaat? Qilaat. Oqaluussinnaavisi nipituumik? Qilaat. Qilaat. Ha? Qilaat. Qilaateq. Qilaat. Qilaat. Immaqaluunniit. Qilaat. Ilumoortuinnaqqissaarpoq, tassaavoq qilaat. Nuummi ima ila oqartarpoq qilaateq. Kisianni tassa qilaat eqqorpoq. Ja, ja. Paamiormiut Tuisaminngaanneersut, piareeqqavisi? Ja. Oqaluttuarisaanermiiginnarallarniarta. Apeqqut aajuna tusarnaarluaqqissaassaasi, ataasiaannaq atuartussaavara. Nunatta katersugaasivianiittut timit paniinnarnikut muumia. Qilakitsormiunik aamma taaneqartartut illoqarfiup sorliup eqqaani nassaarineqarpat? Nipituumik oqalussinnaavusi. Aajuku ikiorsiissutit. A, Qaanaap eqqaani. B, Uummannap eqqaani. C, Ilulissat eqqaani. Uummannap eqqaani. Uiloq isumaqataalluinnaqqissaarpoq. Ja. Nangaanngivilluni. Ja. Tamannalu ilumoorpoq. Tuisarmiut aamma pointinnapput. Ukaliusamut 8. B. OMG. Taamaattuinnaqqissaarpoq. Pointimik arsaarfigilaarpassi. Tassa taamaapput maleruagassat. Nå, Paamiormiut, Tuisarmiut ajunngila? Ja. Ja. Ja, qasseriaruk, ja. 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 Ja, ja. Tuisaq. Kisitsisilerineq, matematik, apeqqut tusarnaarluaqqissaarniarsiuk. Siulersuisut ataatsimiilerlutik kaagillertoqarpoq. Kaagi 1500 grammiuvoq. Tamarmillu immikkut 200 grammimik piniarlutik. Kaagi inunnut qassinut naammappa? Syv. Aalajangiuppat arfineq-marluk? Ja. Ja. Ja, ja. Akissullu eqqunngilaq, akissut eqqortoq tassaavoq 7,5. 7,5. Allatut majornaqaaq. Okay, Ukiliusarmiut ottende B. Kaja aamma Sara eqqorpakka ilaa. Tullinnguuppusi. Perianngitsuulerpusi, pointeqannginnassaq tassa ingerlaqqiinnassaagut. Imalaarlugu. Ajunngilaq, imaassinnaavoq aatsaat aallartippugut. Hajaartoqassanngilaq. Okay, ja. Tuiusarmiut piareeqqavisi? Ja. Qassissaanerpisi? Ja. Pingajussaa. Takanna. Qa, yes, unigit, unigit. Nej, taanna soorlu pinngitsoortarput. Nunalerineq. Geografi. Apeqqullu aajuna. Kak, kak. Sooruna nalinginnaasumik ukiukkuinnaq sikumi aalisartoqarsinnaasoq? Imma, imma, imma. Soorlu ila, imma. Qanoq oqaluuppisi? Nalivarput. Nalivarput. Nalivisiuk? Kam nalivisiuk? Nalivaat. Ja. Ajunngilaq, aamma naligussiuk taama akisinnaavusi. Pointinnanngitsoorpusi. Tassa akissut imaappoq: nalinginnaasumik aasakkut imaq sikuertarmat sikusartumi. Paasivaat? Aap. Hej. Ukaliusarmiut neriuuteqalaarpusi suli, neriuuteqartuassaasi. Okay, sunamita neriuppunga massakkut inuiaqatigiilerinertuunartaasut. Neqarsinnaasoq. Naa. Nunalerinermiikkallaannissaagut, apeqqutillu tulliat imak nipaqarpoq, malinnaalluaqqissaarniaritsi. Nunap isua qanoq ateqarpa? Nunap isua. Eqqartorsinnaavarsi suugami immissinnut aperalusi. Nunap. Nipituumik. Nunarsina. Qanoq? Nunapsina. Nunapsina. Aalajangiuppaat. Kaja isumaqataavoq. Aap. Akissutaallu. Nunapsina eqqunngilaq. Akissut eqqortoq tassaavoq nunap isua. Ersaattaappaat. Okay. Qassissaareerpisi, ilissi pingajussaarpusi ila, sisamassaa. Sisamassaareerassi. Paamiormiut, Tuiisarmiut, piareeqqavisi, sisamassaa, takanna. Uu, ala. Uu. Bonusi. Tassa nammineerlusi toqqaasinnaavusi. Oqaluttuarisaaneq, kisitsisilerineq, kalaallisut inuiaqatigiilerineq, nunalerineq imaluunniit ilisimasassat. Takanna. Nunalerineq. Nunalerineq. Ajunngilaq, ajunngilluinnaqqissaarpoq nunalerineq aajuna. Tusarnaarluaqqissaaritsi. Nunarput kvadratkilometerinngorlugu qanoq angitigiva? Aajukkulu akissutissat pingasut assigiinngitsut, ataaseq eqqortuuvoq. A, 2 180.000 kvadratkilometerit. B, 2.008.600 kvadratkilometerit. Immaqaluunniit C, 1.860.300 kvadratkilometerit. A, B immaqaluunniit C. A. A. Angerpit immaqaluunniit A. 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 Akissutaallu A tassaasoq 2.180.000 kvadratkilometerit. Eqqortuuvoq taanna Den Store Danske Gyldendal malillugu. Taamaattumik pilluaritsi. Taamaalillutik Tuisarmiut Paamiuninngaanneersut marlunnik pointeqalersut Nuummi Ukaliusap Atuarfiani ottende B-t pointeqanngitsut suli. Tassunga killikkallarpugut pinnguartussanngulerpugullu. Pinnguarniarta. Siullermik Paamiuninngaanneersut pinnguartussanngorpusi, piareeqqavisi? Aappi. Aappi. Torrak. Immiartorfimmi tamassi paarisaqartussaq nalunngilara, immernikoq. Minutsilersussavassi sekundilersoqqissaarlusi. Tamassi ataatsikkut imermik imerseriarlusi. Oqummiuteqqaannarlugu iinagu. Immissinnut isigissaasi, immissinnut isiginnavissaasi. Illaqqaartoq. Illartut kuisoorlugulu unissapput. Tassa sekundilersut unitsissavarput. Tassa sivisuneqqusaassaasi taamaaliorerussi Nuummi Ukaliusap Atuarfiani ottende B-t aamma taamatorluinnaqqissaaq sivisuneqqusaassapput. Paasinerpa? Aap. Aap. Okay, Paamiormiut Tuisap Atuarfiani ottende klassit. Imermik najorseriarlusi tre-mut kisitsissaanga. Piareerpisi? En, to, tre, nu! Qanillissusi imminut isigalusi. Illartoqaqqusaanngilaq. Qanillillusi. Iinagu. Iinagu. Ajunngila. Ajunngila, ajunngiliuk. Ila eererparsi. Kakka. Kakka. Kiskiagulerpunga. Aigua, tassa ajunngilaq, sekundilersorpaat, sekundit paasissavagut, 46 sekundit, 46 sekundit, 46,35-gooq. Qamani oqaluttoqarpaluppoq. Okay, 46,35. Tassa tamaajusariaqanngilaq qanersoq ulikkaarlugu. Aap. Taava ilissi 46 sekundit qaangerniarsarissavarsi. Piareeqqavisi? Pissanganaq. Ukaliusarmiut, qanormita sivisunerutigisinnaappat, imaluunniit ingerlaannaq illartuussanerlutik. Piareeqqusi. Tre, to, en, takanna. Qaa, imeriarlusi, imeriarlusi. Imeriarlusi. Qaa, sukataalaarniarit 10.000 kronit, 10.000 kronit, 10.000 kroner. 10.000 kroner. Ukaliusami ottende B. Aap. Ersarissorissoorpasippoq. Kikkut maani pinnguartitsinitsinni pointinnattuunersut. Tassa pointinnattuupput. Paamiuninngaanneersut, Tuisap Atuarfianinngaanneersut ottende klassit pointinnapput. Pilluarissuaritsi. Taamaalillutik Ukaliusap Atuarfianinngaanneersut ottende B, Kariakku Saaralu, pointinnaqqinnngitsoorput. Kisianni ajunngilaq, nuannisarpaseqaat. Ingerlaqqinniarta. Unammineq ingerlaqqippoq massakkullu. Pulaartugut imaluunniit sineriamminngaanneersut unammeqalaasut pointinnaqqammersut Paamiormiit Tuisap Atuarfianinngaanneersut ottende klassit siulliusussanngorput, piareeqqupput, takanna. Nuannattunnguaqarporlu tassa Paamiormiut ajoraluartumik tassa aamma ilissi ajutoortoorpusi. Arsaarlu ataaseq tigusariaqalissavara uunga ilillugu. Nå. Nuannaarneroq killilersorneqassanngilaq. Oqaluttuarisaaneq takuarsi. Qanga kalaallit nakorsaat ilisimatuuat aamma toornanik ikiorteqartartoq qanoq taaneqartarpa? Nipituumik oqaluussinnaavusi. Nipituumik oqaluussinnaavusi. Taannaatigut soorlu. Skal vi gætte? Ja, eqqoriassaasi. Aamma eqqorsinnaavarsi iluassagaluarpoq. Aap. Pointinnalaarniassaasi. Angakkoq. Angakkoq. Eqqorporlu, angakkoq. Taamaalilluni takanna. Ja, ja, Paamiormiut. Piareeqqavisi? Aap, soorunami. Oqaluttuarisaanermiiginnarallassaagut aasiit, tassalu massakkut apeqqutissara imak nipeqarpoq, malinnaalluaqqissaaritsi. Qanga angutit ajuallakkaangamik. Angutit. Inuiaqatitillu qimallugit inuuleraangamik qanoq taaneqartarpat? Qivittut. Qivittut. Qivittoq. Qivittut. Qivittoq. Qivittoq. Suna assigiinngissutigivaa taakkua kissutissat marluk? Ataasiinnaavara qivittoq. Taava. Angutit. Taava marluusarput taava qivittoq, taava ataaseq qivittoq, taava qivittoq. Oqarnani. Qivittoq. Aap. Oo, trullit. Paamiuni trullit. Naamik, aap, ilumoorpoq qivittut. Taamaalilluni pointinnaqqipput. Turiusarmiut trullit. Nuummiunut ingerlaqqinniarta. Oo. Yes, all right. Matematik, kisitsisilerineq. Piareeqqappullu Nuummi 8. B-t Ukaliisup Atuarfianinngaanneersut. Apeqqullu ima nipeqarpoq. Ukiut tamaasa Grønland i Tivoli, Københavnimi, Tivolimi aaqqissuunneqartarpoq. Ukiorlu manna ukiuni 40-nngortorsiorpoq. Taava ukioq suna aallartissimava? Ukiut 40-nngortorsiorpoq. Taava 2016 minus 40. Atisaan. Ja? 40, taanna 1900. 1900, 1. august, taava 16 minus. Qaqugu unissagami imaattoq? Tassa sekuntit ingerlapput, akinianngikkussiuk. Tassa ajoraluartumik pointinnanngitsuussaasi. 1976. Aalajangiuppaat? Qanorooq? 1976. 1976. Ilumoorpoq, pilluaritsi. Kisitsillaqqilaarusimavusi. Ukaliusap Atuarfianinngaanneersut. Nå, Paamiormiut, Tuisarmiut, periaqqittussanngorpusi. En, to, tre. Nunalerineq, nunalerineq. Aanalu. Apeqqut imak nipeqarpoq. Danmarkimi illoqarfinni inuttunerpaaq qanoq ateqarpa? København. Johnny, isumaqataalluinnaqqissaarputit. Aappi. Aappi. Tamannalu ilumoorpoq. Tortuuna, oqimaannersiulaa. Aana. Yes, aappassaareerpusi. Taava ilissi aappassaartussanngorpusi. Okay. Aa, pingajussaalerpusi. Pingajussaaqqammerpusi. Pingajussaalerpusi. Silloq. Kisitsisilerineq matematik. Okay. Qarasaaqqassinniittut lommeregnerit saqqummerniarsigit. Massakkut angalaalerpugut. Sarfaq Ittuk Nuummiit Paamiunut 74-inik ilaasoqarpoq. Paamiuni ilaasut 23 niupput. Paamiunik aallaramik ilaasunik 17-inik nutaanik ikisoqarsimavoq. Ilaasut qassinngorsimappat? 74 minus. Qassit immaqa peerpat? 23. Qassit immaqa Sarfaq Ittuminngaanniit? Eqqartussaq. 23. 23. Qassit immaqa iserpat? Nej, 17 iserput Paamiormiut. Sen hvor mange var der? 74. 74 minus 23. Aa. 62. Aa, 62. Taava. Nej. 52 plus 17. 67. Tassa aalajangiupparsi? Aa, aa, 67. 67. Aalajangiuppaat? Tamannalu eqqunngitsoorpoq, eqqortoq tassaavoq 68. Qanikkaluassusia? Aja. Aja. Ajunngilaq, suli ingerlaarpusi, naligiittorujussuuvusi. Tuisarmiut piareeqqapput, tassa Tuisat naggataartussanngorput. Aat. Aap. Aap. Muy histérico, por favor, y de Groenlandia, es por favor, sí, sí. Oqaluttuarisaaneq, historia. Filmitoqaq Paalumik Navaranaamillu pingaarnertut inuttaqartoq Tunumilu immiussaasoq qanoq ateqarpa? Paalu. Samme. Aa, ii. Aa. Paalup nuliarsarnera. Paalup nuliarsarnera ilumoorluinnaqqissaarpoq. Taamaalillutik pointinnaqqipput. Nå, Ukiliusap Atuarfianinngaanneersut apeqqut kingulleq sammisussanngulerparput. Ajutumeeqqinngikkussi, atagu. Nuummiut kalaallisut jaerpallapput. Pissanganaq. Aamma taama nuannertigissanersoq apeqqut Nuummiunut. Nunatta erfalasua qanoq taaneqartarpa? Nunatta erfalasua. Nunatta erfalasua. Akiliartariaqalissaasi. Qanoq. Ima. Nunatta erfalasua. Nunatta erfalasua, ha? Kalaallit Nunaat. Qanoq? Nunatta. Naa, kalaallit erfalasua. Qanormaa. Akipalla. Sekund. Aa. Kalaallit erfalasua. 10.000 kroner imaassinnaavoq qanilliallattusi. Aalajangertariaqalissaasi. Sakisaqaqalerpusi. Kalaallit erfalasua. Kalaallit erfalasua. Kalaallit erfalasuat. Neriuppugut angerlarsimaffimmi aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriaqataalluarsimasinnaasusi. Eqqoriarinerminni akissutaat qanormaa eqqorpusiuk kalaallit erfalasuat. Eqqunngilaq, tassaammat eqqortoq erfalasorput. Ersaattaanniarat immissinnut. Taamaalillutik ullumikkut unammisut Paamiuni Tuisap atuarfiani 8. klassit Ukaliusamilu 8. B-t unammineraanni Nuumminngaanneersut Ukaliusami arsaaqqanik marlunnik pointinnapput, taamaalillutik 2 point. Tuisaminngaanneersullu pointinik tallimanik pinnallutik ullumikkut ajugaapput. Pilluarissuaritsi. Taamaalillutik ullumikkut unammeqataasut ilaat Ukaliusap atuarfianinngaanneersut 8. B-t Kaja aamma Sara. Qujanarsuaq peqataagassi, aana atuarfissaq igalaami arlaannilluunniit nivinngarsinnaasarsi, tujuuluarannguaq Senior Quizimi allaqqasoq. Qujanarsuaq peqataagassi. Taamaalillutillu aamma ilissi Paameermiit ajunngila, ajunngiliisiuk? Aajuna, Tuisami atuarfissinni 8. klassit nivinngassarsi nassiukkumaarparput. Qujanarsuaq peqataagassi, qujanarlu unammeqataagassi. Angerlarsimaffimmi ilissi ilisinnaartut qujanarsuaq aamma ullumikkut isiginnaaqataagassi, sapaatip akunnera tulliani nalunaaqutaq taamaalinerani aasiit aamma unammisoqaqqikkumaarpoq. Kikkummita tulliani unammeqataassappat Senior Quiz naammassivoq. Takuss.